history le society a chuan mimal zirna sang tak nei practical finna ngai tha wang mai maya chetna rap thak tak a thlen dan hril fia na na an man thin ei rok na thu buai te shruai tu chung changa thutluk na thalo le project lo chamte chu zirna tlak chamna atanga lo chuak ni lovin common sense le ethical judgment tlak chamna atanga lo chuak ani fo zok thin zofa te zinga hian zirthiam shruai tu kan nei ve nuk ome amai ro chu remshiat na mangam lo po shruai tu te zinga a om ve thei ani thiam na man na tur muna hun fu chia lo chang po a remshiat na fing zok chople chila nei thei thin shruai tu te hian mi pui te min ti thlamuang zual thina ngai ngam takin kanom pha thina ni thanem na tur nei chuang si lo sap tong emo kol tong emo thu soi thiam bang ringota chanvo tha pek chu a fu lo hle nge yang sipai sikula officer zir chuak te hian strategy le nun chan theory le method chu an hle na a atak in beina betel mual zola an lu tlat si lo chuan omzia anei viau lo thei bok athua zirna chu ataka mang tura common sense mang fo thin mi te hian lo tlin na an mu fo thin ani indaw na chu lekha athiam mai le hriat mai lam ani ber tlat lo khovel thil thar siam chuak ro pui tak tak hruai tu le har sat na ching fel tu te hi han ngai to te ila mitam tak chu an degree ro pui tak te chuan a soi fia sak lo fo nia ngun taka ngai to theina har sat na chin fel theina common sense finna rimshiat na mangin le theina mangin an soi fia zok thina ni ti hian soita ila degree chu le khabu pakhat zirna ania chu chuan azirti afin fia mai chau zok common sense ve ero nun thiam na ania dam kho chwa na asiam theya lo tlin na ape thei ti atilang chiang hli ani tunlai khovel hian zirlai zir chuak tam zok chau amamo berlo thil thazo katan shiat na le shiat na ataka mang thin mi common sense mangam mi amamo ani zirna hian kongkhar ahong theya ma se common sense ero chu tlumya lova kaltlang tir tu ani so engpo zir ila sang tak thleng zira lu chil tluk tluk hi atha ani amai ro chu common sense man na chang hriat lo ero mithiam ni lova le khathiam ni nangot ani zok hetia ka soya wangin zirna thiam na ka soi chia emo soisel na lam akok lova zir thiam na in mani common sense manga thil ti ero chuan lo tlin na ra du om tak a chhuat thin ti thu ka soina mai zok ani e lentlang post thlir tu te le ngai thatu te zong song chibai vek ule tuntum chu Burmarama King of Wisdom anti mai Myanmar Bank nota Maung Kaung kha achan chin isoi dai te ang sangka zakwa somnga panga chawvela kha chuan Myanmar poisa hi alu vet vet le US dollar kha chu Myanmar chat ruk nen a in henani hard currency ani awangin khovel ram kil khor bera po Myanmar poisa hi thleng change ngai lovin aman theiani anti ani khati hun laya bank nota khan Myanmar Money Board member zingami Sithu Maung Kaung le Sanlin te signature amu theiani King of Wisdom tia an kauchin Maung Kaung hi Director of Education le Burma Historical Commission Chairman masaberni in ming that na ro pui tak nei ani nge nge Maung Kaung chu eng ang mi nge nia Maung Kaung hi October ni somthum sangka zakwa pali khan yit lal pu ba dole pi jin miai te fapa ni in min chen khwa a alo pianga kumngami ani in min chen baptist school lekha azir Rengona anpem nuwa Cushion High School St Paul High School St Paul High School chu tuna chuan number 6 BEHS Bud Thong hi ani ate lekha azirbok sangka zakwa som ni kumkhan a unau pa ba u tan puina in Taunton Public School Somerset England lekha azir lea
sangka zakwa som ni pahnia metric Londona 5D mu in thatakin apas ani sangka zakwa som ni pathum khan Myanmar ronho in Rangoon University a law zirchun zom ngalin second year atang bul atana kumthum azir nu sangka zakwa som ni paruk BA English distinction in azaw sangka zakwa som ni pakwa a MA education azaw le a tichuan Yangon University English subject le high literature coach ani lain King College Londona le khazirin kumkhat a le ani chumi nu chuan Rangona lo ho in Government High School a assistant scholar Yangon Government High School tuna la ta miwa number 1 BEHS a headmaster Chief Education of Staff ni in mo phurna sang sanga zo takin na athok chin sangka zakwa somli paruk somli pasari kum independence kan mu ma lok khan inglena lekha zir turte thuron petu special education officer advisor mo phurna pek anile bok chu mai baka inglena Myanmar embassy a counselor for education ani chumikum sangka zakwa somli pasari somli pakwa inglena a omlain Myanmar Money Board member atana thlan ni in Myanmar poisa le khapek bank nota Maung Kaung tia ming sign signature achuang ta ani sangka zakwa somnga pakhat khan King of Wisdom of Union Myanmar ti mingpek ania sangka zakwa somli paruk somli pasari khan Pukaung hi Myanmar University Association a secretary ani sangka zakwa somnga pakhat khan UNESCO Education Mission Advisor ani bok anha zong songa zo taka atho thina wangin sangka zakwa somnga pathum khan Union Myanmar chuan King of Wisdom nena hian Sithu boy mibik te nena an hlan thin bachelor's degree hlan ani Myanmar History Commission andin khan Chairman Masabera Thlantlin anile bok Pukaung hian hetia nalian tham tak thok chungin lekhabu aziak nuala chung zinga langsar zualte hantar lang le duat ila British in Myanmar anlak ma a Myanmar education te Myanmar sikola isei zirtir dante Central Myanmar Universities Association Committee report sangka zakwa somli pasari te Myanmar Education 8 years report sangka zakwa somli pasari sangka zakwa somnga panga te chu lekhabular annivek ani sangka zakwa somnga pasari kumkhan polsari examination board saitura anin buat chana an film khor lea thil fel hlel a an hlawa wangin Pukaung po Kolkata India a azukal nge sangka zakwa somnga pasari February ni sompali chuan Kolkata an fanpui mek lain kar chuan thirban puisu in an chaswala Kolkata damdoi in an thlen nu a Pukaung a nakru pathum atlia kaniti an theve chau a hliam chu tuarzo rual ani lo awangin February ni sompakwa sangka zakwa somnga pasari khan kan Myanmar ro hlu King of Wisdom kan Arsilian Pukaung chu aboral ta ani atuk February ni som ni sangka zakwa somnga pasari a aruang chu Yangon panpui ngal ni in Yangon thlan muala William ani King of Wisdom Pukaung a aboral hian anupui pi tengle afapa Dr. To Kaung afanu ri me kaung le ji me kaung te akal sanani afapa Dr. To Kaung po hian apa Pukaung a nyak nung zuyin January ni som paruk sang ni patni atangkhan Myanmar Historical Commission a member ni in full time in athoka University's Central Library a how to anibok sang ni som paruk khan ṭhin Foundation chu Forever Literature Award alan nge ani Pukaung hian exam pass nan chau lekha azir ngai lova thiam le zwal nan shet na ti pun nan azir thin Pukaung a chanchina makve le deuh mai pakhat athu soi thin chu sikula lekha ka zir lai chau khan lekha ka zir lova
kha ka le khazir kha kadam chunga kanun shwai tu tan ka inzir ni so ti hi ani chanchin beng war thak tak tak ilo hriat pel sel theinan len tlang pos hi ilo ngai chang thin don nia